Цундела хӀетте а доьгӀна, бусалба вежарий, муьлхха агӀо хуьлийла иза, муьлхха агӀо хуьлийла, дегӀана Ӏазап дала мегар дуй те аьлча, иза дегӀана цхьана а агӀора Ӏазап дала бакъо яц адамийн. Бусалба стеган муххале а цуьнан човхо а, и атта хета, и сийсазван, цуьнан етта, цуьнан ток етта, шадерриге а иза хьарам ду, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтуш болх бу иза. ХӀунда? Сийлахь волчу АллахӀ Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «دعوة المظلوم وإن كان كافرا ليس دونها حجاب». Керста валахь иза, ахь и оьгӀазвахийтина, цо хьуна дина хила долуш долу доӀа, цуьнний АллахӀ Даллий юккъехь цхьа а пардо дац хьуна, АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна, и керста валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вайн Элчано боху: «إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا». Баккъала а, кхана догӀучу къематдийнахь оцу АллахӀ Дала чӀогӀа Ӏазап лур ма ду, латта букъа тӀехь нахана Ӏазап луш хила болуш болчу нахана. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أشد الناس عذابا يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь уггар доккхачу Ӏазапангахь муьлхарш хир бу аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أشد الناس عذابا في الدنيا». Дуьнен чохь нахана чӀогӀа Ӏазап луш хиларш, кхана догӀучу къематдийнахь уггар чӀогӀа Ӏазап луш хир бу уьш. Цундела вай хьал муха ду те, бусалба вежарий, аьлча, цхьа новкъа воьдуш вогӀучу ца хууш новкъара дӀа ца валахь, ши машен царна ван а вогӀий, дина некъ дӀа а лукхий, тугӀа эцна юкъара дӀавала ца кхийхила волуш волу стаг, оцу машен чуьра 20 стаг охьа а йохий, цхьана стагана тӀе а летий, шайн доьналла гойту цара. Иза доьналла дац, и къонахалла яц, хӀумма йоцу-м шу и тайпа хӀума ша. Ай, бусалба вежарий, паччахь вогӀуш вуй, маржа вогӀийла паччахь, паччахьан некъ бита вай, вай ларван везаш ву иза, вай лер везаш ву иза, вай муьтӀахь хила дезаш ду цуьнан, амма бисина хила болуш болнаш Ӏад Ӏахьараш, Дела реза хуьлда царна. Цхьа машен царна ван а вогӀий, тӀе гӀовгӀа еш, бег новкъара дӀабовла безаш бу-кх цуьнан. ТӀаккха массарна а новкъара дӀаваьлча, бусалба вежарий, Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалбачу нахана церан новкъа тӀехь боьдуш, богӀуш, царна новкъарло еш берш муьлш балахь а, неӀалт хилла царна бохуш, Делан Элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа гӀуллакх доцу хила болуш болу нах, иза новкъа Ӏад Ӏахьара, иза новкъа дӀавала ца кхиавелла хила волуш волу стагана, 10 стаг охьа а яккхий, 10 стаг цуьнан тӀе ма летахьара. Вай нохчий дара, вай цхьа вежарий дара, бусалба вежарий. «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала а АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъбина вежарий бу ма боху. Вай лела ца деза вовшех, вай даккха ца деза, даха ца деза, вай вовшийн бакъаш лардан дезаш дай. Вай кхана Ӏуьйранна каш ца дийза дезаш ма ду, бусалба вежарий. Вай дерриге ламазаш деш ма ду, марханаш кхобуш ма ду, вай вовшех лерам хӀунда ца бо те иза новкъа тӀехь? Ши-кхо де хьалха гӀалахь ву со. Ши-кхо де хьалха гӀалахь ву со, цхьана кӀанта новкъара машен дӀаяьлла ца кхиавелла аьлла, 10 стаг тӀелетта-кх цунна, субхьаналлахӀ! АллахӀ Дела оьгӀазвахана тӀегӀур ма ю царна. Воккха стаг ву цара хьийзош етташ верг. ХӀумма а дац ца делли-кх, эхь ду-кх иза, валлахӀи, биллахӀи, хаац. Вай хӀунда дехха те оццул? АллахӀ Дала вайн дика болх бина вайна, паргӀато елла вайна, даа делла вайна, мала делла вайна. ПаргӀато ю вайгахь, бусалба вежарий, диканиг паччахь вай, бакъдерг дийци вай. Вай реза-м хир дац, вай реза доцу хӀумнаш даимана хир ду, вай хала нах ду, хала къам ду. Семи а волуш, дика а волуш, къонах а волуш паччахь ву вай. Цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цо бохург деш, вовшех вай лерам беш, вай вовшех баккхийчу Ӏалашонца дӀадахчи, тахана маршо а ю вай, даха йиш ю вай, миччахьа арадовла йиш ю вай, вайга хӀума ала ваьхьаш стагаш вац-кх вайна Ӏан хиъчхьана, бусалба вежарий. Амма вайна Ӏан ца хаахь, АллахӀ Дала Ша делла хила долуш долу ниӀматаш хьадохур ду. Паччахь хьавоккхур ву вайгара, даьхни а хьадоккхур ду вайгара, машар а хьайоккхур ю вайгара, бусалба вежарий, вай дехха шуна, тӀех дехха шуна. ХӀокху чохь болчаьрга, кхечу юьртахь болчаьрга, балхахь болчаьрга, массаьрга дӀабоху вай. АллахӀ Дела шен оьгӀаз ма вахийта, АллахӀ Дела уггар оьгӀазвоьдуш хӀума ду шун куралла. Куралла ю шуна, бусалба вежарий. Хьо хан тӀехь тапча хилчи, хьо миска стаг охьа а воьссина, и чехаваре, охьатехаваре цуьнан еттар. Цуьнан осал хӀума дац шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дашар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а хӀуманга беркат дойла, бусалба вежарий, вай хӀунда дуьйцу? Вай вешан хила болуш бу, вай вежарш вовшех вай лерам ца бичи, и новкъа долуш дуьйцу-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь вуно доккха ду иза. Вай вовшех лардан деза шуна, тобанаш лелаш шайга цхьаъ даьллахь, ас со бохуш хила долуш долчу хӀумано, иблиса неӀалт хилла, даимана жоьжахатин чохь хир долчу, цара хилла шуна, Дела оьгӀаздо тӀеоьцу шуна, ас бохуш долчо, ас да дац шуна, ас бохуш хила болуш болу наха, ас каш чу баьхкинчарна хуур ду цхьа ас бохучунна ша мила ву. АллахӀ Дела реза винарг, АллахӀ Дела элчан суннатан тӀехь ваьзнарг ву къонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахой дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.